My country people, na very sad matter na I wan share today, according to wetin happen to this boy for Italy. This similar thing fit happen to one girl for my own camp that time. This girl na from Ekwale that time o. Na im make as he tell me this matter, I believe am, and I still decide to share the story. According to am, dem don give am document for camp. Now he call family, hey, document, hey, hey, document, praise the Lord, hallelujah, document. Since when he take share this matter to his family, he no dey sleep. Na beat dem dey beat am for sleep. Now dem don tell am say, come comot for camp. Work now, he no even get. Dem tell am say no spry for you. And he na single person. To go social house now, una know say Italian, dem no dey help single person or man especially. My country people, no be say because say e family na bad person, but who e family go report to, go happy for? So many people go do say, e pikin wey just enter obodo oyibo 3 years ago, e don get paper. Eh? Why my own wey dey there since 20 years never get? Na there those problems for dey come. My country people, some people be like say if document don come, na im enjoyment dey come. No, when your document don come, na that time extra expenses go take come. So now, if you get documents, please know wetin you dey do, because these days, congratulations, 5 years ago. Yes, it's very important to happy, to celebrate, but know the kind village wey you for come o, because this life wey we do so, wey we dey so, jealousy, heaviness, na be the problem wey a lot of Africans dem get, wey make you see say so many of us, so many Africans, so many Nigerians especially, no dey progress. Dem no dey help theirself, dem no dey assist theirself, dem go dey heavy, dem go dey jealous. So if you get document for Europe or even work, if you want to send your family money, fine. But that announcement, I just get this work, you fit carry your mother out of your family, or the person wey you trust more out of your family, tell them say, come, na only you I tell, I no wan hear am for another place. Yes, it's okay like that. But the announcement, the whole village people go hear am. Wait for the repercussion o.